Hello, sopite ho. Tunin ka channel a avelin kahin lem kit uve. Phat sotpi a pat in comment ho dunga ivet na hile, house tour hin bol in, house tour hin bol in ati ti jing uvin. Hichun comment hin bol a, request hin bol ho jal a hi tunia na achangsa la hi bol dinga hung kigel a kahin. Khuti lou ahile, kei chun kabol nom lou beh ahi, ajeh chu in thah kisa ahivangin imacha cha ahipoi na. Imacha vet ding umlou, chule kap kham jong umlou, tour bol kham jong umlou ahi jeh chun, hitia chu kana kihetmo sah sah ahile, chaina hi, chaina hi ipi hile, min request hin bol ahile bol taute, ipi um hijongle tia chu kahin gel ahin. Chule video aban nichal masang uvin kasei nom khat chu ipi ham tile, in kisa hi neiman le ipi ham, hausat mana kibol ahipoi. Alou theilou dinmuna kisa ahi jeh chun, nahethem u hitin. In jong hi ni kanei uvin. Khat hi kakholang u, Sugnu lang, front line lang ahin, Kanan Phai, L Kanan Phai ahin. Chun abana, chilanga jong khu ka-um u, na katoh jiu, lou kalho u, tao ka-um u. Chilanga jong hi alou theilou a Lamka langa hi pansat mun angai jeh a chu, in kisa school kai ho, college kai ho, chule Lamka langa gina ho, ipi ho, kin hom phat le umna dinga hi, in hi alou theilou a chu in mun khat kana kisah u ahin. Kanei jeh u jong ahipoi, kanei kham kham uva hitia kana sah uva. Na achangsa la hi kum 4 lhing ding hi in kana sah u ahin na. Gal masanga kipatna kana sah u ahitan, in mun kana choh uva. Ahivangin gal hung um ahile, kisa jom thei talou ta chu, sum jouse hung kichai ta chu. Na ki-um a, kikhol khol kit na, tui vat khat khat na, ipi ham, tui them them a, vat khat khat na, bucket khat kikhol doh tabanga khu, in kasah u ahibouvin na. Sum alom lom a kamu uva, sum ning jat na kanei uva, ta chu kasah u jong ahipoi ti chu, themkhat gasei hintin. Chule ka in mun u jong hi, keiho dingin aneovin, gel bang ahipoi, hichun in jong neocha khat kakisah u ahin, ahithei theina hi, manage le dinga hi kabol u hite, ti chu kahin gasei hintin. Aban nachal tau hite le. Chulai hi ka gate nu ahin, ka in nu ahin. Hiche hi ka compound sung u ahitai. Chilang hi le mi compound ahin. Ahinla, tua hi fencing jong kigen nailou ahin, in mun neo ahi jeh chun. Hiche hi gina dinga kasah u ahin, balcony tabanga kasah u ahin, a yellow color jong hi, jole, anal lheh atiuvin ati, unique thatna mi bol kha lou kibol ahiuve. Analna le nal louna thu ahipon. Ahi, ele, achung hi gina ahin, anoi hi gari bu. Na, gari koina ding umlou, in gina ding ha, athoh thohna dinga chu, tia kibol ahi. Achunga hi kihi a, anoiya hi garage, gari koina ding na. Gari neo jong kikoi. Chule anoiya hi changsal. Changsal jong pei pei hi. Chang jong gal jam e ve mo hi. Chang ho jong gal jam e. Tia hi kikoi phot e. Na kap diu hi insung tabang ham, insung. Sei banga chu in hi neocha hi o. Ali in lin tai poi. Hi. Kei le, tuni ka naonun ta an guide dei ye. Wala. Light on tak. Insung chi common room ahitai. Common room a hi koi koi na tou ham tile. Ma khu, kanu, pa Hoinu toh kanu ahin. Abana chulanga khu boss pa, pa hin, ama jong hi damlou ahitai, nilhum lama um jing, bench chunga kijam jam jing ahitai. Khai, hiche hi le TV frame na, TV frame, TV, smart TV ahi jeh chun tulai a chu alou thei louva, in sa jousen tai hi bol jing ahin, jo thei chan a chu. Hiche bol louva, akibol louva ahile, analna, afuhna vat di, vat jep ti di ding. Tahi kitchen lang kan vetsah diu ahi, common room toh kitchen kigom ahi. Hiche hi kitchen. Mai tadi bo. Okay, hiche hi kitchen ahin. Fridge khat jong neocha hi vang kanei kha, kanei ham ham uvin. Ban le, hiche hi. Tahi chu ma chu. Hiche basin na tap. Ban le. Chua hi box kitoh ho ahin, ahoilou vang a na. Thil dan dan a kitoh uve. Kihong thei na. Thei. Chua jong hin na, kihong thei. Tahi chu keu, bel ho. Hita chu kilhoi ro ma chu. Bel ho. Koi ahin. Rai chini bong noi ho kakoi jou jou ve. Ana ngai poi. Hiche hi dining table. Dining table jong neocha kakitoh ve. Hiche hi khat nung chui uve. Imacha ahipoi na. Masa nung lang pan a vet le, ana la nan mo. Ban le. Phillips, Phillips. Hoi cham, hoi cham, theitui kikoi. Theitui kikoi uvin, sagop jong kikoi uvin. Sagop kikoi. Bana, bathroom toilet. Bathroom toilet chu. Hin bathroom hi ni kanei uvin. Khat pa hi kisilna bathroom toh kigom a kakoi kabol u ahin. Toilet toh kigom ding. Aban le, hiche pa hi only toilet na, only toilet ahi. Single. Okay. Chule hi ka in nung lang. Ka in nung lang u ahin. Tun room khat na veu hite. Room khat na veu hite. Koi lang lang chu na um jia. Eh ha. Room a hi imacha um nailou. Hiche hi bed. Na. Almirah jong khat kanei uvin. Chai numei ho, numei ho. Chilei po be. Numei ho von koi na. Hiche kangkal jong hi smart tah le nal tah a nungah nei boi na in khuipi ahin kakitoh hi smart tah na. Kei kalup lou vanga kakitoh hi. Ban le, chulanga hi almirah na, almirah khat, smart almirah ti dam tam khat. Banga kingansia wardrobe na. Banga kikoi dan dong koi. Ngong tung o. Ngong o. Okay. Mata jong he. Makeup jong kanei. Makeup ngailou te kei bu chu kei. Midang le makeup ho dimset di ana. Baby powder ho bou koi. As, baby powder chu kei a he bou chu. Nang ngai ma chu. Kya, sorry, sorry. Ipi ham ti chu? Powder. Candid powder. Ipi? Naosen powder ai. Naosen powder ai bou. Okay. Chu hin chule achunga ceiling ho hi. Veleu chun smart sa mai thei u. Light ho ki on lou. Le, chulai window um a. Chulang hi in hing te, kin hing tai, in kom te. In panga khu an kam ho ka kipu hi. An khams, ta an khams. Ale tun, room dang khat ve kit te. Lai chunga hi plate ka sun u. Von koina dinga na, von koina dinga plate ka sun u hin. Ka hu kong le bel ho na. Koi ding phat, koi ding um phat na koi de. Tun room khat ve kit u tin. Anga hi room khat um kit in. Chi hi another room. Ahi se nge. Lai hi bookshelf na, bookshelf khat. Ya, khat. Boss pan a to hi. Boss pan a to a lekhabu ka nei kham kham ho. Tampi ka na nei hin, ahivang Bible College a dinga donate ka na bol doh ahi. Ka na bol le tham khat. Ka nei ham ham e. Chi hi another almirah. Von chu hong tung. Mo hon hon na chin. Nei. Chilang hi boss nu a, chilang hi boss pa a. Von kikoi non hi. Von hong nei lou pi ho. Ais. Chi hi boss nu boss pa kina hi. Hei, in neocha ahi in, in mun neo jeh chun in jong, dei bang jong, alen jong kisa jou poi, in hi neocha khat kisa ahi bouvin ahi. Tua hi another building, building langa chi tau. Building langa, oh, building langa chi tau. Kalta, kalta. Sala. Ai, Sintex ho. Chi hi Sintex cha pana hi tulu ka jop to jiuva. Langa hi ka sol jiu hi. Chi langa hi ka sol jiuva. Ai, pipe ka lhun uva. Toilet chung langa chu Sintex ka koi kit uva. Cha chu ka man ji jiu hi. Building. Tum jing. Chilang pa hi agi thei thei pasal di ho na. Pasal ho gina dinga kibol ahi bouve. Hichu, khulanga in mun, khulanga khu room kihom ding jou behseh lou hi jeh chun. Tu tira mi tam ki jeh chun na. Khonung le numei ho sese hung ji nei doh phat bou them khan hung ong in tin. Ai pasal ho sese chiva hi umna thei ding ahi. A pasal ho jong, ei chu second home ahi jeh chun na. In langa jong ki um ji tho, chi langa jong ki um ji tho jeh chun. A kho di poi in lang khat na chun. Lai lam ka langa na chulai ki um ji ji ahi bouve. Mattress jong kinei jou lou, kichoh jou lou ahi bouve, in hiti kisa vang. Mattress kinei jou lou, chua hi pha thei dan na kipha, ki um phot na hin tu tira chu. Chi hi. Chi mirror ka nei. Pasal ho ma chi mirror. Mirror jong hi, mirror jong hi pi hi va ka kigu ro thoi. Cha hi hanger neo khat ka kisem uvin. Cha hi ka kikoi ahi in. Chulai hi lekhabu table na. Bible toh lekhabu toh laptop toh. Chulai ka tou jia, jih thei thei ka jih jia, type thei thei ka type jia. Kom ji ji na mun he. Sun vang le, sun le vang asa ji in na chulai hi. Hi chu tin i nei ji chun asa ji in. Ahivangin, upai umlou. Sun phat le vang chun kimo um ji lou. Jan le vang chun ama nom kit hi. Ahivang veranda sung, veranda hi um ahile, huisi kikap jen jen in tin. An ama nom kit. La khu in kom ten chang pho ji. Lai leitol le kikop ji na lai. In kom ten khu chulai khu mi um sa ahin. Alei tol diu mun a khu in neo khat. Chu khu hiche in asah masang uva chu, chulai hin um jiu hin. Hiche in asah jou phat na phih ding lai thei lou, mi um ding um thotho jeh a chu hitia hi an ngansi jing u hin. Compound hi um behseh lou ahi. In keiho hi themkhat aji ji um nai. Ahile, hichea pat na hi video kahin kap ji ahin, lim kahin kap ji ahin, status ho kahin post ji ahin. Hiche ka umnau hi Goshen Veng ahin, Goshen Veng ahin. Hiche lang khu Ebenezer, hiche in kal lang khu na, hiche ahile Ebenezer, Ebenezer hi kit in, hiche lang khu Gilgal, Kamdou Veng lang hi kit in, chule asah lang hi Kanan Veng ahi kit tai. Kanan Veng ahi kit tai. Kanan Veng Yangpilal a pat a khun lheisuh, lheisuh ahile, hichea lampi khu na. Kelcha umna khu. Kelcha umna khu. Hung kihung doh a, chua khu Ebenezer kijon pei in, chua hung kiheilut na ahile, keiho veng, Goshen Veng chu ahi jing e. Khai, boss nu le kanaonu jong chang pho le ti dan ahitai. Ai, chang kapho lai tau ahin. Ka inkote hi, in langa thum ka um uvin. Li ka um uvin. Chulanga hi nga ka um uvin. Chulanga ho vang phei le, ka inkom teu iti. Ka inkom teu nga kap doh in kate. Changpho ho phat pon tho vo. Ka inking nu jong pon tho mong mong. Nungah thum, nungah li, nungah li toh changpho u hi, chapa nasa mong mong e. Compound sung khat ka kikop tari u hi, tu tari a hi. Hijongle, chan chu video i kap thei sun u hin. Chai chan mi ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Hichu sei bang uva chu nei le, nei man le, hausat man a kisa ahipon, alou thei louva hung kisa ahibouvin. Hichun,